Hayi, iziphumo zanamhlanje zindonwabise kakhulu bhuti, kakhulu bhuti, ndonwabile namhlanje. But ndizawufokhasa kwigem ezayo elandelayo, andifuni uxoka. Besize sizipripherishele for le game, besize siredi. Nabo beberedi ngohlobo beberedi ngalo, but kule game besiredi kakhulu bhuti. Ewe, le team kwi-previous game besike sadlala nazo ibike yasitya ii-2 games. KwiNedbank, ndikhumbula kwiNedbank sibethe lapha eBhetha. Sisafika apha kulo nyaka uphelileyo, besisafika ngoko igame yesibini sisafika, bafumana loo laka yaloo 2-0 wabo basibetha. But hayi, nabo bebestrongo nabo namhlanje, bebestrongo, yitim estrongo le besidlala nayo. So i-performance yam ibintle kakhulu bhuti, yile nto ndithi besizilungiselele. Imetshi elandelayo sawudlala namathole, sizawudlala namathole eBhede. Ewe, kwimetshi alandelayo, nangona sazilungiselela. Netim esiza kuya kuyo istrongo, siyayazi, asiyeyi, kodwa izawufika sizilungiselele. Nathi sobe sizilungiselele kwalo mzuzu nanjengilungisa nayo. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.